Terima kasih telah menghubungi layanan keluhan dan saran perencanaan pembangunan desa. Untuk mendukung peningkatan proses perencanaan pembangunan desa, kami akan menanyakan pendapat Anda terkait proses perencanaan pembangunan desa sejak tahun lalu. Informasi yang Anda sampaikan bersifat rahasia. Jika usia Anda kurang dari 17 tahun, tekan 1. 17 sampai 24 tahun, tekan 2. Di atas 24 tahun, tekan 3. Untuk mengulang pesan ini, tekan 0. Jika Anda perempuan, tekan 1. Laki-laki, tekan 2. Silakan masukkan kode desa tempat tinggal Anda.